Jotono lam sugo sikira lapteri channel so ani tera vital day monachang norok tini video ni thumbnail or tatel nugi joto seman kana chino tini khorsa monai beri kaptati kol ki saka pulia bo chela khorsa be kok sala hamjak tomani apru chelati chelani buma bupa Bwrwino pulia nukpurna hamjagi chajago hone bori nogo tilangi tonika Piaba Bwri tabuk chalabe tongi 3 months eba 3 months pregnant ang prokai chelani joto family yang Bwrwino sak nangya yakari break up kharika plus Jela class 8 fail tabuk kajana bagi 7 lakh dam negari sanmaya anggai breakup khagya Bwrwino sudo asuk simia tabuk hingga jela Bwrwino kutugo neng bas sinal faldu sibla aki bube tongsak chasa buni kesam basi abuti Bwrwino angna yahni jela care khalia mane engkha pula pregnant khlai tabuk ke buni kesam basi hne breakup khagya abuti kya bagi monai bri tabuk pini Bohokgo 3 mas ni basa khorsana tei hopung sabung kabimang jora lairi tongsaka nogo puma pupano pregnant khlai jela ya karchamani kubui kok Pano saraklia lachimani be plus abuti pregnant jora doctor thangi najana bo ya pho bini rang khoksabo gre brain kostokle tona nangkha thainar hone che chno kawi saitongsiu monai bri bagi nor kebo monai Bwrwino khairoki doctor najagi biti chadro phano rangki sasak chobana muchungke display chini QR code eba scan khlajane nugui mankana yangti norok chubai manu but norok chobana wan sugi tongki sikang kaham hamya full video nai ya kolo norok decide khali phiaba norok monai bri bai sakbatang call khlai bini hamya jora loki rioi bo tabuk tam khlake hamnai abuti kaham advice rinani aba koksana musungke display chini Facebook or Instagram adi nukin mankana aboni link description rizak yangti chino message khladi jeng norno monai be kok salai riwana Sigang sinemung sana chino tini story horre monai Bwrwino mung te kami sana thalia and bini hamjam chelani mungbo sana thaya phiaba chelani kami engka bisal gor bokhangni video jaga jeng tangi full name address ria eba saya hanba abo part 1 engnai chela jodi buji hanke next video jaga chelani mung te mokhang plus buma bufani joto photo phonoge rinai jeng next video jaga Pulia sigang celabai beri khorsa dole aingti sinilai hamsagi numberai kok salai tongkha abo 2021 bisini kok pulia hamjam jora beri bini live ni joto kok chelano sairika ang agi khorsa celabai hamsagi tongmani haipano chela borok saya faltu ano yakari khibirika purin simi ang kebona bisas khane musungya beri pulia jora ate kok sapro aing chela sawo boi hamyang pano angle abudi hamya tomung englak ano bisas khadi hne khorni pula jora hamsage kok salaimani 1 weeks eba sapta kase olo chelate bini ama babu direct Bwrwino kami eba nogo thangi Bwrwino puma bupa somai malaye bri bano kaina kok salaye din salano Bwrwino telang thangka chelate bini ama babu abo hakino buri chelani nogo 6 months eba 6 months kaham kereng thang tongi kya phiaba rang puchane bial angma darte chelabai buri tabu hinkai Bwrwino kami thangi tongi lakya mane tabu hinkai Bwrwino kami chelabai buri thang tongi kya abo hatya okay phajitesa chine main story khorni yang Bwrwino kami 2022 business mi tomang tabu 2024 angka phiaba chela tabu hinkai kajana bagai gari sanka plus chelani puma bufabo gari khungsa pair tihni sanka yang Bwrwino family no phiaba Bwrwino family ba amsuk jogia rang kore bagi saka pulia malai kok sapuri sa gari ni kok mungsa salaja kore tabu hinke bahake gari roi manai Bwrwino family brand wana chintao kalaima bai gari rina gosilia but sal jorone simi chelani buma bufa yang Bwrwino kok se kahmge salia nasler jage ignore mangsa khlai tongsu sudo amsuk simia musuk chelabo tabu hinkai yang Bwrwino pregnant khlai bini kami eba nogo se khari thangsu anitara baijolte monashonor kubino khanaka musuk chela tabu hinkai yang Bwrwino pregnant khlai bini kami eba nogo se khari thamani 3 months eba 3 months engkha tabu bo chela phayaku bagi yang buri blane wana cinta kelaja bini 3 months ni Bohokgo bwsa pregnant engmani kubuiko kebno sarakya salbrum hujege kapmang tongna nangka buri and chelana phadihne kol khai ringkai apru chela chalak sawo khana phaine olo phaine hin samang 3 months eba 3 months ignore khai tongka sudo asuk simia tabu hinkai Bwrwino laja ko khursawi kutugo neng agi buibe tongsak chaja buni kesam buni basi apti Bwrwino angnaya chela atike yang Bwrwino ekdom saknangya dele kutumana tongka bagino buri tebo baka kosto nangsigi kebono kubikok sarakya hujagi kamang jora lairi tomabai laithani saloke monai chingno kol khlai kaptutino bini joto kok saikhnarka tei chela nobo video ni bukhari kok kazarka norok ano abuti khaimani angti kathang tongya ang thainya sigang norok jotoni mungte photo phonogei saksajung thaithangsinai apro norok kahamke tongla dihne kok kazarka buri eba monai bagi paithago jeng abono sanai chelate bini family member jodi chini video nai tongye kahamke khnadi norok sakbai thangse samung khlai chanai rang kore
Tei bo akal bai norok buino gari sani kakna musung khana en a chla class 8 jora rok se porijak engna bo akal bai 7 lakh damni gari sana musung khana Bwsa khane pono amsuk damni gari sanma nukya rina musung ke ridi kari ke tar di hini saman se nuku mendra boke class 8 fail se 7 lakh damni gari sanjak o chla bo phaltu te bini ama babu bo phaltu akol gyan kari rok Norni besano gari pairi namo soke nijini rangbai pairi mediba sakse kari bigra ulta buino se kari borok hane yakar timale aputi family jodi chini beskango kalake si koboro ripriki buma hakeno sepra khamu dako jesapononka Bwrwino tomungsa ya anggi phano a chla kharka eba chalkhana Piaba tabu a Bwrwino 3 mas ni pregnant khwlai rimani abo kita mongnai eba Bwrwino ke borok norom khwlai hne je musung tuida khwlai tongsinai o musuk sila buino pregnant khwlai je tabu ke badropan se si hake khari tongsiu te chilani buma puphano pulia jora ke a Bwrwino borok no tlange mokol beskango bori besalabe tongthoksa to khwlai tonika tabu buri problem engei eba pregnant engpro ke chilani joto family se si cover hake kharmani nuksak siu aro majra saboni abti borno te jam sanai saka hankai tebo kokphu khar hnile noro bus khari mane ba faltu bakpar family bini busala class 8 phalche buri basiti mani nalia abor pregnant khlache taboke kharjak musuk next video jaka joto family member ni photo phonuge rinai bini kami te bini buma bufa sabo joto phonuge rinai kisa jora nasindi so anitra baitode manai norke bo o manai buri 3 month eba 10 months pregnant angjana mungsa se help khanyan eba chopna musungke display chini Facebook or Instagram adi nokin man khana aro message khladi tange hinkai ostre ekdom kubui ei manai buri tabu kebano saragya noko buma bu phano kubui kok sanani kiri mane be kok hoi tongjau plus doctor najana phano bini ya phabo khoksa puisa kerija a bagai hopung saung ka mang jora lari tongna nangkha norok jodi o munani joto kothomano khanai khairoke bo doctor nai piti chadro phano kisasuk rang chupana musung tongke display chini QR code eba scan khalajane nukin man khana yangte horimano nini je hamjamani khairokma and please video no share kadi te khoroksa bure kyabani bai eba manai o video no nuki phano kam hamya wansum kotor manthung kaje sikang kebono bisas khlai phatsa Bwrwino ko tathani olota mongno kebasia wansuki buju ya prisha kanke black and sanai te norbahana abukai kubiko toma chuno share khlane musung tong khangke chini Facebook or Instagram link description no risak aingti ni khani kok chuno share khlaimano henke tanbai video amsuk jorana malipin norbai next video jaga hambai o te kaisa kokanka Bwsa Bohokgo jono tabu bo comment khlai sawo CAA tamo Citizenship Amendment Act abo tamongnai chini tiprasamai kamda hamya abo kisa sabai sukorwe sai khanardi nei Bwsa Bohokgo jono tabu bo call te message comment khlai sawo abo ke chingjotono to sawimania jeng darino sanai chini laithani salo jeng a video no tui kahamke sajak CAA tamo abo implement en khangke chini tiprasamai kamdane hamya abo joto kok sukorbo chini laithani salne video jaga sajak so anitra baitole monation norke ba a video no ya konke description eba comment pin khajak norok a link o click khlai Naidi tebo kamke bujane CAA abo chin tiprasamai kamda hamya but jeng darino sanai tripura CAA khlajak hanke chini tiprasamai bage ekdom hamya abo kubuino tangi hinkai video no Naidi saimana joto